أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamizi Madar Hazrat Ulamaye Kiram, gronor bútore baire beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah Subhanahu wa Taalar fozol korom loire onorar hadem aziya kessú duniyabir hóbor, Arkanor, yar forotti Bangladecor muhajer kemor, ar kessú Middle Eastor din o duniyar babote kessú onorare Allar waste hoiyum, Allar waste funiyum. Sáte sáte onora beggúnore aziya cúkkurbar, beci kimti din, beci kimti bar. Allah Subhanahu wa Taala tamam musolmanore borkotta din, cúkkurbaror din iyanore Allah pake fottí musolmanore kodor gorí faribálla toufik douk. Zon fottire Allah pake borpuror sáte faida hásil gorí faribálla toufik douk. Zedún báinde jumare adai goijje, fottí zonor jumare Allah Subhanahu wa Taala kobul ata formok. Jumare zoriya banai Allah Subhanahu wa Taala somosto gunare maf ata formok. Allah pake jumare zoriya banaire rahmotor mac Romzan macore fottí zonore nosib ata gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Ar Hazrat ol, aziya onorare kessú hóbor, agote Arkanor kessú agote hóbor hoiyum. Arkanor hóbor hoibar agote kessú cis onorare agote zanai di. Kessú báinde sar one hámica video tulita duwa uggwá foijjonto, ya 2 din bade, 3 din bade video tulo. Toi añára onor intezar gorí. Añí Allah pakor cúkuriya gorí, ar saccai talac goróya báiyain viewer ol onorare cúkuriya gorí. Allah taala onora zindalai gunagarore talac goror, Allah pake onora nekkar okkolore Allah pake talac gorok. Amin. Mar Hazrat ol, ekkán cis onorattu buzan foribo. Añára fet gáwa manúic, onora zindala papi fetolla duk mehénnot goró, indala añárattu duk goran fore. Ar añár ham iyan no deki, video banon, video banai bade papi fet iba solon, en no. Añárattu zati ham asé. Zindala onora hók buzi, zimmadari buzi, komor hóbora hóbori funor, añára yó indala hók buzi, zimmadari buzi, onorare Allar waste hóbora hóbori hoi di. Ere ar hono waja nai, ar hono reason nai. Dilor malik Allah. In añárar danda no. Hóbor hoi, fet solon, lifestyle jiyon, in añárar ham no. Añár ham óilde hósusan komore kengoriyore golot rastatti sóiyi rastar uore aniyum. Lekin ana baibo de to Allaye, kucíc mehénnot goron to añárar ham. Sirif añár malikore razi goribálla, ummotor fitna dourot mare manúic okkol sóiyi cisore fosón no gori golot cisore fosón gore de boktot sóiyi de golot onorar muúntu pec gorir, manon na manon onorar ektiyar. Ar ere aiyóre añí onorare thaim borbad gorí na, añár thaim borbad gorir na, onorar thaim borbad gorir. Banawati no de cis, ói de cisore onorare añí aniyóre no hoi. Zetonor zorurot fore, añállaiyó, onorallayó. Hétonot mare onorar kimti cómoti, añí gunagaror kimti cómoti, cómo nilai onorar hase pec gori di. Hár ekkán ham goriyum, Allare razi goribar niyote goriyum, ziyanor mare ajor, golti óile Allah maf goribo. Agar cabaci dibálla, onora nam goribálla, iyanolla no, mar báiyain ol, Allah hefazot gorok. Onora sirif añáre online or uore muhabbot gorodde, onorare añí nidikir, onora to añáre zon fotiye dikor. Iyanor mare Allar waste onora añáre, añí gunagarore muhabbot gor. Hár boktot mare añí gunagare onorare dilotti muhabbot gori, Allar hase dua gori. Ar zedugun sóiyi viewers ol asé, saccair fisali fori tákki, hítarare Allah taala hár boktot hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Iyan añár torfotti regularly dua onorallai. Online ot mare dua gorir hénno, hámica dua gori. Añí iyan hoi fari de ki onora añí gunagarolla dua gori diya. Mar báiyain ol, onora zindala hókkor fisali foijjo, añíyo hókkor fisalit mare asó. Enno deki mar báiyain ol, onorare banaiyore, sajaiyore, no de cis aniyore don iyan añár fitorot no. Te fottí zonotti doubt iyan clear ói zagói fán. Media loi boi tákki dino. Ar añáráre honókiye beton di soladde no. Ar añára honókiyór peca loiyóre hotá hoidde no. Añárar koum obuz, nadan, komzur, buzí no fare, somaj beci komzur de hísabe, buzí fare fán koumore sóigan aníyore pec gora zade. Allah subhanahu wa taala dilor malik. Te onora buzí faijjó buli añí acá gorir. Zeddúr fare eddúr kucíc goríyon, dorhari no de óile, no de ó de hóbor hodún hoi faida ki asé? Añára thaim ziín niki ehón onora añáráre Allah pake diyé, iín beci kimti thaim. Iín beci kimti thaim. Thaim egínor afsós otónot mare goríyon, zetónot mare ahéri sañs nili zaibogói. Duniyattí zehón albeda óiyore zaingói, hétonot mare thaim ziín niki onora añára sóiyi de golotore forók no goríyore spend gorír, estemal gorír, hétonot zaiyore pacta gorám foribó añárattí. Hác ki goillám? Añára to fúinnilam, fúnonor fore yó añára no mani, amol no gorí. Añárattí kimti, añára ehón ziín niki thaim asé, iín añárálla beci kimot thaim ókkol. Ar báiyain Allah, zará mori giyé goi, tará ze afsós ehón onoráre añí hoir, iín afsós iín tará gorér. Kac Allah pake añáre duniyar mazé duibara diraito. Bout kessú malikolla añí goríyore wapes ai faitam. Lekin thaim íba ítaralla hótom ói giyói, añára onoralla thaim íba asé. Aziya rait dinore añára hoçé hórca gorír. Añárattí boro betor banoiya, la ilaha illallah, hoi fare ki no fare? Hoi fare. Allah gorok añára beggúnore sóiyi zagat mare, thaimore hórca goríbillai toufik enayat formok. Amin. Toi añí onoráre iyón mare uggúa link diyum, zibá niki Telegramor link. Toi bicéc añí hóbor ókkol héçe tuli, kiyólla Telegram ekkána net ekkána beci strong de hísabe, net power ekkána bec lage. Te anyway, iyón mare añí onoráre link íba description mare diyum, Rohingya Islamic Knowledge. Te Telegramot mare onora fottí zone join óiba. Te hár ekkán hóbor héçe faiba. Lekin ziín niki añí Middle East or hóbora hóbori asé, iín bicéc WhatsApp channel or link ziyán asé, iyán yó íbat mare diyum nai. Duwá asé, foillár íba yó abbar kúli diyaré WhatsApp channel or torfótti. Dunú asé, link tiníyan diyum nai onoráre, Allar waste diyum. Ze báiyain dottí duniyabir dinir hóbora hóbori hókgan zanito mone hoór, sinito mone hoór, báiyain ínolla buli añí hósusan eçe description ot mare Telegramor hóbor ar WhatsApp channel or dunúwa link, tinnúwa link añí eçe foóñsai diyum. Onora zon fotiye dhúki aiba buli añí acá gorir. WhatsApp channel ot mare yó kessú gorar no foribo, link sibile moto direct channel ot ai zaiba goi, ai moto eçe follow button ore sibi diba. Añí ziín niki update diyum, iín onorar hañsé notification aibo. Zendilla YouTube or channel ot mare bell ore sibi do, héndilla ódode WhatsApp channel ot mare yó bell sibi di rakíba. Toi añára foilla cúrut mare mor hozorot ol hóbor cúru gorí. Hóbor ot mare añí onoráre Telegram ot mare foilla cúrut mare liyainni. Toi zibá channel or hotá hoir, channel íba óilde íba. Onora dekór clearly, toi Rohingya Islamic Knowledge. Toi íba mare bicéc cis ókkol tulí de asé, endilla hóbora hóbori furaiya ódode YouTube channel ot mare zendilla onora zaiyóre só, héndilla furaiya eçe Burmese ot, international or hóbor, duniyabir hóbor, dini hóbor beggún eçe faiba. Toi bicéc ground or hóbor song gore de, íba mare song gore. International or hóbor song gore de óilde WhatsApp ot mare uwa. Toi Telegram ot mare bicéc hóbor song gore de. Ei íbat mare Burmese ot, foilla cúrut mare onoráre añí ekkán iyón mare agute onoráre ekkán faida, nofa ekkán zanai di, yíanotte añára faida tuli. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó uggwá manúic dua íbare foribó, binna de azoinna, sirif duibar, yáto ekbar. Allah subhanahu wa taalar ferista foijjonto uddá dhorai zagói. Waja ki? Íbar ajor ki engori, engori kiyólla dhorar? Allah subhanahu wa taalare ferista ókkole fusár gore, "Ya Maula, ya Malik, tor bondaye to dua íba to foijje, to ehón íbat mane añára ki likíyum ajor?" Allah hoódde, "Tora yián likílak, añár bonda íbar ek kalima íbar ajor añí nize kudurotor háte diyum." Allahu Akbar, mor báiyain ol. Ítalla fottí zone dua íbare fothó mari loi rakíyum, dui tin bar gorí zodi foridde óile zani zaiyum. Toi dua íbar mare Allah subhanahu wa taala nize kúde mubarakor háte ajor dibo de óile onora bafo, ziba banaiye, ziba kainator malik. Toi dua uwá añí onorare iñóte fori dahái. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Dua ibáre binna ekbar, azunna ekbar zodi foriyon, manúic ibár Allah subhanahu wa taala en ajor ata goribo, ze ajor kal kiyamotor din zara no fore tara fasta goribo, afsus goribo. Toi onora buzi faijjó buli aca gorir. Dua ibá arekbar añí repeat gori, onora arekbar funiba. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Bas, eddur, beci asan. Part part goriyóre cikibálla kucíc goriyon, demakot gola loiyon. Nizor family ókkolore yó zana diyon. Toi yián óiye de faidar hotá. Arekkán faidar, onorare arekkán añí picture deháir, yián mare picture yián onora só. Yián mare ek torofot mare nomaz, nomaz aijja añára zaya gorir hoçé, Facebook ot. Añára aijja zikirore zaya gorir hoçé, endilla laptop ot, computer ot, mor bainol. Toi onora yián post yián mare dui part goriyóre só, añára time hoçé zaya gorir. Aijja añáratte time dom foitto de, fañs ottó nomaz ot mare. Aijja hár ciz yad táke añáratte, binna nomaz foijjí né, duijja nomaz foijjí né, fañs ottó nomaz barabar foijjí né, yián yad no táke, sadarinna ciz foijjonto de añáratte yad táke. Allah añára beggúnore social platform ottí zeddur time spend goran fore eddur sóiyi zagat spend goribálla toufik dók, baki time la ilaha illallah re, la ilaha illallah r hukum mutafik, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam or torika mutafik, ahéri sáñs foijjonto zindigi gori faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Yar fore to onora video ibá só, video ibá mare hás goriyóre Hamas or zin niki, yián Israel or ziba niki Hebrew bacát mare, dar loiyóre Netanyahur sóbi onora dekó. Toi ite, itar uore hon naraz, itar pirite ókkol, public ókkol, civilians ókkol, kiyólla sairgúa body Red Cross or hátot mare gosá diye. Toi yián mare, yián or zimmadar óiye de Netanyahu, itar uore tomul lagar. Toi video ibá onora furasta saiba. Toi añí video ibá giyan mari di de asé, WhatsApp channel ot yó di de asé, eri yó abbar onorare diyum añí video ibá. Toi onora dekór clearly. Toi sairgúa itarar zin niki maijje in beggún Israel or air strike or zoriya mori giyé de tarar hostage or manúic. Toi yar fore mor hozrot ol arekkán hóbor onorare yián mare añí hóbor yián dui ek dinor agote hoilam de asé, ziyán niki Mitek hoódde fara yián or mare, Maungdaw Mawprank or area. Toi zaga yián or mare takriban yián news, Mogor news ot, Bormar news ot mare bout zagatte hóbor yián highlight goijje. Lekin yiánor hakikot aijjó ARSA r ziba niki official account asé, ibatte highlight gori nuaye. Toi yián or mare khususan likédde, onorare arekkán asé na buzai di, Maungdawr ziyán niki Mitek hoódde zaga yián or mare, Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, ARSA ye Mog bagire agori zaiyóre attack goijje. ARSA ye zaiyóre goijje goi de. Zaga ziyán niki Mog bagi yar agote Nasaka ókkol, indala Nejasong ókkolor base ókkol asé, in kobza goijje de, zaga igin ARSA ye loi félaiye. Zaga igin or mare yar agote ebbar óiye 2024 ot mare, takriban 19 tarikot na 18 tarikot time iba mare ebbar óiyil, Gura Maila Foggua hindala tarar zin niki army mare hissa loiye de Mog bagir bútore, hitara gari tinnan maijje de, e zaga yián, ziyán niki Mitek Roa hoódde zaga yián diya. Toi ARSA yián or mare tarare zaiyóre attack goijje goi. Toi Mog bagi zaga yián or mare cíñle gori bela buriyóre fura kuwar loiyóre ki goijje tara, kucíc goijje zaga yián or mare, lekin kamiyabi no. Ar tarar media r mare likédde, añárar zin niki kobza goijja zaga ókkol asé, igin añára wapes ki goijje kuwar loiyóre loi félaiye hoiyóre, tara nize bade tarar media ókkol or mare zana zar. Toi yar fore mor hozrot ol, အေကို ရခိုင်လူကောင်းတွေက မထောက်ခံကြဘူး။ E mane Mog bagire, zin niki Mog, bala Mog ókkol asé, ine support no gore, modot no gorer hoódde riya. အေ ဝင်လာရင် အကုန် ဘဝပျက်မယ်လေ။ Mane AA goli aiyé de óile beggún borbad ói zaiyum goi, toba ói zaiyum goi. Toi ar mane ki hindala pembiyo sui gore, ei manúic ókkolore kidnapping gore, hindala mane ki fucá ókkolore zobordosti goriyóre, manúic ókkolottí, tar Mogottí ólo, Musolmanottí ólo. Toi Musolmanottí to loite loite ar kuccú nai, zin niki tura mura bedecottí de tarattí fadiriya. Toi zaga yián só onora, toi añí yótti map ot mare deháir onorare, Mitek Roa hoódde zaga yián iya. Toi onora dekór, e side ottí Indiar, e kulottí Indiar border, e kulottí Bangladesh, Teknaf, toi uttoror side ottí Butidong. Te onora dikor yián ebbere e hálot saidot mariya. Te onora buzí faijjó buli acá gorir. Te areggúa boin, boin ibá takriban, ibár ekkán post, yián zoruri post. Yián ammare liké de ရခိုင်အစွန်းရောက် မောက်သူပုန် AA စစ်သွေးအဖွဲ့ရဲ့ အုပ်စုလိုက် မုဒိမ်းကျင့်ခံရခဲ့ပြီး မကြာသေးခင်က ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ မွတ်စလင်ဒုက္ခသည်စခန်းတွင် ရောက်နေကြတဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ် ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်က ကယား ကချင် မွတ်စလင်အမျိုးသမီးတွေရဲ့ သက်သေခံစကားတွေ mane ki zibá sáte óiye íba iye nize gofá der. Indala mane Mog ókkole, mailafua íba Bangladecór ekul aigiyó goi, te íbar sáte indala indala mane ki Mog bagiye meddí ókkol cíng goijjé, balatkari ókkol goijjé. Indala mane ki aró hoódde íbaye, သူမရဲ့ မိသားစုဝင် íbar family member ottí, ခုနစ်ဦးနဲ့ တခြား မွတ်စလင်မိသားစုတွေကို မောက်သူပုန် AA အကြမ်းဖက်သမားများက မောင်တောဘက်သို့ လိုက်ပို့မယ်ဆိုခဲ့ mane ki, indala mane ki Mog bagiye, aró mane íbar family ttí háñtzon oinno zagattú yó asé, tarare Mongdor inti, mane ki, zaga foóñsaibo hoódde riya. Mongdor feto, torare Mongdor ikká foóñsaiyon, Butidongor inti, unti Bangladecor ikká ti zaigói fare fán riya. Te torare hínti foóñsaiyon hoi bade, te yau sima 15 သိန်းစီယူပြီး ekzonottú 15 lak tiyar dore, ဆက်လက်ပြီး သယ်ယူလာခဲ့ပြီး အမျိုးသားနဲ့ အမျိုးသမီးတွေအား သီးသန့်ထားခဲ့ပြီး mailafuain edde morotfuain 15 zon, 15 lak tiyar dore ekzonottú loiye, loi bade yó tarare alok alok gorí raikké, mailafuaindore alok gorí raikké, morotfuaindore alok goríyore raikké. Te yar fore ti tarare mane ki, ka gorí bade indala, ကာထားတဲ့ အိမ်အတွင်းသို့ ရိုဟင်ဂျာအမျိုးသမီး အပျို 12 ယောက်ကို híndala 12 juan mailafuaindore ဆွဲတင်ခေါ်သွားခဲ့ပြီး tarare zobordosti tuliyore မောက်သူပုန် AA အကြမ်းဖက်သမား ငါးဦးက Mogor bagi sontrasi fañs zone သေနတ်ထောက်ပြီး mane ki guli dóri bade အုပ်စုလိုက် မုဒိမ်းကျင့်ခံရသည်။ Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Añárar maa boin ókkolore aziya tara só. Edin na goda foru hoiyé diba mariyo, mastor nigguare tarar mane ki nicá hé bade tarar Mogore tara zodi age zodi balatkari gore dóile añárar maa boinore no gore de ki asé mor benol. Añárar gairot iyon mare bilkul añáratte gairot no. Aziya añára tuáñra cúddor maa, cúddor boin, cúddor bebi, cúddor ziyot sáte óito, onora añáratte gairot aito. Héto no mare mor benol, nizor sáte no aziya, nizor sáte óiye de iyan kojin sana goram foribo añáratte. Guli dóri bade tara aziya fañs zone tara e 12 boin inor sáte balatkari goijje. Aró hodún boin okkol, maa okkol loire tara balatkari goijje, onora só. Yar fore ti Bido, yar fore Butidong, အမှတ် 5 ရပ်ကွက်အထိ သယ်ယူခဲ့သည်။ Itarare mane ki fore dere Butidongor 5 rekkuar héçe tuliyore loi zaigoi. လိမ်လည်ပြခဲ့ကာ 10 သိန်းစီ ထပ်ယူခဲ့သည်။ Híndala mane ki aró misá hotá hoiyore 10 lak tiya aró thé goriyore loiye. Yar fore ti mor benol တစ်ပတ်လောက် စောင့်နေရခဲ့တယ်။ Itara 1 hafta foijjonto zaga iyanor mare accíl. Yar fore ti နေ့ 4 နာရီမှစ beinna 4ta baze Butidong မောင်တောကြားရှိ လိုဏ်ဂူကြီးအတွင်းသို့ လိုက်ပို့တယ်။ Itarare mane ki Butidong de Mongdor ziba niki gong asé ibar bútorotti mane ki golai diye, tarare héçe foóñsai diye. Yar fore ti နာရီဝက်ကြာကြာ héçe adá gonthar bade ခေတ္တနေခိုင်းပြီးနောက် mane ki héçe adá gonthá foijjonto táka baiye. Yar fore ti Mongdor မြို့နယ် Zambainya ကျေးရွာ hoódde zaga iyanor mare တစ်ပတ် ကားဖြင့် သယ်ယူလာခဲ့သည်။ Tarare gari aiyore loi zaigoi. 5 သိန်းစီ ထပ်ယူခဲ့တယ်။ Aró mane ki foilla loiye 15 lak, yar fore ti loiye 10 lak, yar fore ti 5 lak. Toi ဒါ့အပြင် yar fore ti တုတ်သမားတွေနဲ့ ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်သို့ ဝင်ရောက်လာနိုင်ခဲ့တယ်။ Itara mane ki beci duk goriyore 15 lakor bútore Bangladecor ekule foóñse goi. Izzot yó háraiye, héçe bútore hodúne jan yó hárai félaiye. Tarar kiyór bái, kiyór baf hodún mari félaiye de táibo. Toi boin íbaye video íbar mare ki hoór, añára fúni sai, fura video íba fúni de óile hoi fariyum. Añár górot maramarir mazé fuaindór baf hotá aiccé, ere Bangladecor ekule óiye añí 1 bosór 13 mac mazé ammá babar mazé aiyé, maiyafuain 12 zon asé, 12 zonor mazé nabalik maiyafuain uggúa asé, juan maiyafuain eriya, fuain suain óiye kessú tuwariya ta, endilla 11 zon. Inore Mog bagi fañs zon asé, fañs zon asé, bála tuli tuli maiyafuain tuli félli, maiyafuain morotfuain bekkún tuli félli. Fura gara fuain edde tuli ore baade maiyafuain dóri fuain dóri félli. Toi añárar boin íbaye hoidé háiye diriya gin onora, to añí eçé onorare Bormesor mare buzái di. Toi mor hozorot ol añárar maa boin ókkolor sáte aziya Mog zalim ókkole mone hoódde híndala gorér, aziya añára tarfore yó afosot mare ek bái ar ek báiyor fisali fori táki mor hozorot ol. Yar fore yián mare hóbor yián sai mor báin ol añára စစ်တွေအား တိုက်ခိုက်ရန် AA အဖွဲ့များ စုဖွဲ့နေသည့် ပေါက်တောမြို့မှ နေရာအချို့၌ လက်နက်ကြီးဖြင့် ရမ်းသမ်းပစ်ခတ်နေသည့် နေရာများအား လေကြောင်းမှ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက် hoódde. Baukto hoódde zaga inor mazé Mog bagiye kuccú híndilla pablik ókkolor gór ókkolore estemal gorér, tará híndilla mane ki military loi lorai goríbolla hoiyóre zedún zulum gore beggún gór inor bútorottí tará giya gore, gaid gore. Toi military ye hóbor faiye zaga iyanor mazé, Bauktor mazé zaga inor mazé itará asé de, tarfore military ye ki goijjé? Hawaiye hamla ókkol goijjé. 20 tarikor din, 20 tarikor din hawaiye hamla ókkol goijjé. Tarfore နေ့လယ် 2 နာရီခန့် 2ta baze dujja စစ်တွေမြို့အား တိုက်ခိုက်ရန် mane ki aikká fottí tái air strike ókkol goijjé. AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများ စုဖွဲ့နေသည့် ပေါက်တောမြို့ mane ki Mog bagi ókkol iyanttú group tiya accíl de héçe itarare zobordos mane ki firing ókkol goijjé, bom ókkol félaiye. Yar fore tuáñr Hozorot ol Só Ain Sato Jong hoódde zaga iyan, ar fore Menyi Kain Ye Sekke hoódde zaga iyan, Alle Perong Ka Chue hoódde zaga iyan, aró mane ki bout zaga ókkol asé eçe. မြို့ပေါ်ရှိ မြို့နယ်တရားရုံး aró endilla cóoror mazé ziyan တရားရုံး asé, iyan óite မြို့မရဲစခန်း, yar fore ti ရဲစခန်း base asé de iyan fulicor. AA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ဝင်များ တရားမဝင် ကုန်တင်ကုန် mane ki endilla တရားဝင် no gore endilla ကုန်တင် giya ókkol asé de, ချက်ပြုတ်လုပ်နေသည် tará inor babote zaga egin နေရာအား လည်းကောင်း zaga eginore စစ်တွေမြို့အား တိုက်ခိုက်ရန် ရိက္ခာများ စုဆောင်းထားသည် tará mane ki aró ration ókkol, beci cis ókkol tará zomaiye ei lorailla buriyore, manúic ókkolottú zulum gori goriyore, pablik ókkolottú. Yar forottí tau mane ki itarar gudamore ဒေသခံ လူနာများအား မောင်းထုတ်ကာ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများအား ဆေးကုပေးနေသည့် ကျောက်တောင်ဆေးရုံအား လည်းကောင်း စစ်တွေမြို့အား လက်နက်ကြီးများဖြင့် Tarfore endilla mane ki tará zeddúgun cis ókkol héçe zomaiye héçe bútore tokriban 40 foijjonto. ငပီတွင်းပေါ်မှ လက်နက်ကြီး ထားရာနေရာတို့အား လေကြောင်းမှ Ngepi Chue ya hoódde zaga inor mazé itará hátiyar ókkol raikké de, itarár zeddúgun sai saman asé, zaga inor mazé 40 foijjonto military ye strike ókkol goijjé. AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများအဖွဲ့မှ အဆိုပါနေရာများတွင် နေထိုင်သည့် ဒေသခံများအား မောင်းထုတ်ထားပြီး héndilla tará manúic ókkolor górot táke, manúic ókkolore tarár górottú nilai di féla bade, လက်ရှိတွင် ၎င်းတို့ နေထိုင်နေခြင်းဖြစ်ကြောင်းနှင့် အဆိုပါနေရာများတွင် AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများအားဖြင့် ၎င်းတို့၏ မိသားစုဝင်များပါ ခေါ်ယူနေထိုင်ခြင်းဖြစ်သည်။ Héndilla mane ki manúic ókkolor górore zobordosti goríyore loi félai, tarár góror mazé monmani goríyore tará aziya héçe in mamala in gorér. Toi in hóbor hone faiye? Bormar military ye faiye, aikká fottí tái. အဆိုပါ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခံရမှုအတွင်း AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူ 45 ဦးခန့် ပွဲချင်းပြီး သေဆုံးခဲ့ကာ mane ki héndilla mane 45 zon foijjonto Mog bagi wasali jahannamot mare foóñiccé goi, 50 zonottú boro bec gail óiye de yián zana zar mor báiyain ól. Yián aikká fot. Toi ziyán niki yián óilde Western News ot mare Mog bagiye likké de, Mrauk hoódde zaga yián mare Chauto Jama ke iye de, mane ki héndilla Chautor dormiyan mare ke iye de ókkol asé de, ziyán niki sofor gore de, hítara musafer ókkol, Mog Tobbong, AA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့က zobordosti manúic ókkolore dhamai taik gorer, héndilla mane ki dahati ókkol gorer, ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းမှာ စားနပ်ရိက္ခာ ပြတ်လပ်လာတဲ့ မောက်တဘုံ အကြမ်းဖက်အဖွဲ့က ဒေသခံပြည်သူတွေ ခရီးသွားပြည်သူတွေဆီကနေ အခုလို ဓားပြတိုက် လုယူတာတွေ မကြာခဏ ပြုလုပ်နေတာပါ ဖြစ်တယ်။ Ítara hár boktot mare ecók ham gorédde, manúic ókkolore índila aza gorédde óile, travel gorédde óile, índila manúic ókkolottu zobordosti dóriyore zulum ókkol goré, fucá ókkol mage, no de óile mara dóra goré, hás gorí hósusan Rohingya ókkolor uore ecók zulum ókkol tará ki gorí félaiye, rosom bana félaiye, mor báin ól. Yían mare mor báin ól, sniper ókkolor uore zaiyóre guli zehón maijjé goi, e Mog bagi ókkole, te ítarare takriban military torfóttu shoot goijjé de, dui zon foijjonto Mogor lac, yar forettú duwá guli, aró mane ki bout kessú cis ókkol sai saman loiyóre tarare dóri félaiye. Ziyán niki onorare hoi dahailam, ibá lorai ibá ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre takriban 14 tarikor din cúru óiye lorai ibá 19 tarik foijjonto. Toi takriban 4 din foijjonto zobordos lorai sollil, lekin lorai ibán mare hás goríyore Mog bagire ARSA ye zaiyóre attack goijjé, kiyólla Mog bagiye ARSA r zin niki base ókkol asé, zaga inor mare aiyóre nucá goijjé de yíanolla. Kiyólla Mog bagi hoiyó fare zaga inor mare ARSA asé de yían. Toi ítara zaiyóre zehón ítarare attack goijjé, tarfore ítara ki goijjé, Mog ókkol dhakaiye, dhaka bade ARSA loiyóre Fight goijjé, óti lamba cómoi foijjonto, 4 din foijjonto fight goijjé. Dunú torofottí manúic moijjé de dahá zar, ar dunú torofottí hodún moijjé, hodún no more, aijjó clearly no. Ar hóbor yián hoddúr sóthik, Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki official news ottí zodi tará Twitter ottí aiyé dóile, toi añára hoi fari inde hóbor yiánor babote. Toi mor hozorot ol, yián ódde ziyán niki Mitek hoddé zaga yián marer iya. Mog bagi loi diyan. Iín óilde Butidongot mare, híndilla manúic ókkolore gór ókkolot mare goli, duan ókkolot goliyóre, híndilla manúic ókkolor mal saman ókkol hariyóre lor Mog bagi. Toi híndilla hodún futur iya. Toi yián óilde mor hozorot ol, onoráre yar agotí añí hoilam de táibo. အကြမ်းဖက် မက်သူပုန် AA မှ ရိုဟင်ဂျာများကို ဘူးသီးတောင် mane ki Butidongor uttoror torfótti híndilla manúic ókkolore zobordosti dhaki bade híndilla fara ókkolor Butidongor မြို့နယ် မြောက်ပိုင်းရှိ ကျေးရွာများအပြား ရိုဟင်ဂျာများကို အတင်းအဓမ္မ နှင်ထုတ်ခဲ့သည် tará zobordosti górottí nilai diyé diriya. Dhebain ကျေးရွာ hoddé here, Foirhali, Cinauti, no, Tong Bazar, Rohingya ရွာသားများကို mane Rohingya ókkolore, faijja ókkolore híndilla 28 tarikor din yó ငရံချောင်းကျေးရွာသို့ အတင်းအဓမ္မ ရွှေ့ပြောင်းခိုင်းခဲ့သည် tará zobordosti híndilla move gora baiye Mog bagi. Toi híndilla yián hóbor yián likí diriya. February 7 tarikor din híndilla zobordosti gorí manúic ókkolore nilai diyé diriya Mog bagi. Aró yar forti အကြမ်းဖက် မက်သူပုန် AA က နွားကျွဲဆိတ်လှေတွေနဲ့ တခြားအဖိုးတန်ပစ္စည်းတွေအပါအဝင် ရိုဟင်ဂျာပစ္စည်းတွေကို လုယက်သိမ်းယူပြီး ရွာတွေကနေ mane ki နှင်ထုတ်တယ်လို့ သတင်းရင်းမြစ်တစ်ခုက ပြောသည်။ Híndilla tarár mal samana, gai goru, sóol wagera iín ókkol loi bade taráre hín tará górottí durai diyé, taráre mog thuk gorí diyé hoddé riya. 16 tarikor din abbar အကြမ်းဖက် မက်သူပုန် AA မှ híndilla mane ki Badaga ကျေးရွာ hoddé အုပ်စု ပန်းစည်တွင် နေထိုင်ကြသည့် ရိုဟင်ဂျာ zaga yiánot táke de hodún Rohingya ókkol နေရပ်စွန့်ခွာရန် February 16 tarikor din ထပ်မံအမိန့်ထုတ်ခဲ့သည် taráre aró ebbar mane ki hókum goijjé de ရွာသားများကို ပန်းစည်ဈေးအနောက်ဘက်ရှိ လယ်ကွင်းများသို့ အတင်းအဓမ္မ tará zobordosti híndilla mane ki zaga yiánor nam ပန်းစည်ဈေးအနောက် hoddé zaga bazar yiánor fisotti လယ်ကွင်း ókkol asé híndilla háli zaga ókkol héçe farm goré de zaga ókkol héçe zaiyóre taráre fiyang billa buriyóre အမိန့်ထုတ် gorí diyé. Toi híndilla aró mane ki takriban 900 foijjonto family, Rohingyar family ókkolore híndilla zobordosti goríyore, fucá hori ókkol usul goijjé, híndilla goru, sóol ókkol zobordosti goríyore hári loi félaiye. Ere clearly liká asé, onora fottí zone fori faror. Kiyólla ere joldi mare fori di sabe. Toi foron hono zorurot no, meaning añárattú buzon beci zorurot, mor bái ókkol, golti óileyo onora golti gán no loiba. Toi iín decót mare foijjílam de añára Burmese, ete iín eçe añárattú fora no za Burmese. Tarfore ekkán addán onora buzí faro fán óira, ehón to eçe asé de maincé to beci fori fare, añára to beroddó fori no fari, za mane ki kessú meaning añára tuli fari de ín loi robe, onoráre buzái di duwa. To onorá yiánore mind no goriba. Toi Donald Trump or hóbor yiánor mare liké de, တတိယကမ္ဘာစစ်ဖြစ်ဖို့ သိပ်မဝေးတော့ပေမဲ့ ၎င်းလက်ထက်မှာ ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ကြောင်း Trump ပြော။ Mane Trump e hoó de third war ziba asé iba beci dure no, iba korib, lekin añár hátor mare óito no, ói no faribo, en hoó de riya Donald Trump e. Toi ite hoó de ki American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက ite American or ziba niki ehón foreign minister ziba asé iba ite riya. Russia global power, Russia hoó de ekkán global power or bútore ekkán kuwot ala ekkán dec nang eta gan mare. Toi yián óilde mane ki, ဒါကြောင့်မို့ အမေရိကန်ဟာ ရုရှားနဲ့ ဆက်ဆံရေး ထူထောင်ထားရမှာဖြစ်ကြောင်း ရှင်းပြသွားပါတယ်။ Mane Russia loiyóre, America loiyóre bála tákon gán beci zorurot, kiyólla yián ekkán global dec ódde, Middle East or mare power ala dec, nuclear asé de ekkán dec. Aró mane ki yián mare mor hozorot ol American e endilla mane ki modot ókkolore Bormat mare stop gori felanor zoriya. Te yó lete lomwa yau tuwa nai na, mane nagat mare endilla future ot zai bade manúic ókkol Cinar hátor mare foóñsibo goi, ham, Cinar mare to hamolla buriyóre Borma ókkolore estemal gore duwa, beci so Borma ókkole héçe kitab loiyóre za. Toi ehón American e endilla fán ókkol bon gori felanor zoriya Sweden or mare takriban 10,000 foijjonto manúic gór bari eri di felan foijje, biyaram loi ilaj gori no farer, te ei sob mamala ókkol. Te ei ziyan niki onorare hoiye hóbor iyan, iyan mare niya, ei ထိန်းချုပ် Pauktaw ma, ei ထိန်းချုပ် goijje de hodún base ókkol Pauktaw mare riya. Bom mariyóre လေးဦးသေဆုံး 20 ခန့်ထိ mane 20 zon foijjonto zokom faiye hór, iyan mare Y-12 jet loiyóre maijje hór de riya. Ugan mare hoide 50 zonor uore gayel óiye, 40 zonor uore wasili jahannamot foóñsce Mog bagi. Toi itare to onora sino, iba óilde Turkir uggwá fighter, UFC r uggwá fighter ite. Te ite loiyóre zibá niki da mar hár ibá óiye de uggúa, giyarwa. Ite Aung La Nsang hoódde ite riya. Te ita loiyóre Turkir zibá niki Erdogan loiyóre maijjé de riya. Te yar agotí yó endilla mane ki ite, ita loiyóre uggúa cóngi, ite total fight goijjé de UFC mare. 30 cúa mare 14 wá foijjonto ite fail giyé, 14 wá foijjonto nain gorí no fare. Te 30 cúa mare riya. Te itare pere ókkole hoódde tui mane ki anna loi fila goi, tor ham no fight goron hoiyóre tare soka gorer de riya. Te itar zaga óiye de, ite óiye de, hosusan giyar, Kosho Bener óit fare, I think ite. Eçé añí likkílam, ót gorí no fare de. Te ite óiye de eriyar. Duibar foijjonto itar loiyóre, Turkir itar loiyóre fight gorí saiyíl. Ói Kosho de, Kosho thain no tabo no ite. Te mor hozorot ókkol, onora buzí faijjó buli acá gorir, añí hóbor yíanor mare. Te yían óiye de bout ot mare riya. Bout ot mare ziyán niki attack goijjé íba wá. Yían egela Bormar news ot mare ega guró giyé wá, aikka fottí ita maijjé de. Te goto foru yó itara military 200 foijjonto zin niki family ókkol de zin ore eri diyé. Ekalla military kanna kanna marer zehón Y-12 jet loiyóre, te yíanolla buri wá. Cíinore mane ki giyan mara estemal gorí billa wá military in mare riya. Te yíanor babote itara soring gorer faijja ókkole, hotá yían hoódde riya. Te yían o faktor yían riya mamala ya. မြန်မာအလုပ်သမားတစ်ဦးက ထိုင်းအမျိုးသမီးတစ်ဦးကို သတ်ပြီး mane ki uggúa Bormar hamwa zone Thailandor uggúa maiyafuare mari jongolor bútore dhali diyé de riya. Yían óiye de hóbor, yían zoruri hóbor. Eibare to onora sino. Rohingyar babote suine gorí billai, Kulata Magir zibá niki Bangladecot mare foóñsibo zibá Antonio Blinken asé, sorry, Antonio Guterres asé. Ite ede Rohingya ókkolore wapes foóñsa dibillai nizor górot mare zulum háiyore aiccé de yíanor babote suine gorí billai Marecot mare zaibo, Romzanot mare riya. Tar kucú lila goríbo ede halot ókkol. Toi hóbor yíanor mare Bangladesh ငါးဖမ်းသမား 19 ဦးနဲ့ စက်လှေ လေးစီး AA ဖမ်းဆီး. Bangladecor ede mas martó zade ba Bangala ókkol 19 zon dóri félaiye Mog bagiye, ta yar foreti sairgán bot riya Bangalar. Edin rete tongon mare wa, endilla ibare maijjé de riya, corob bise de Mog ókkole hái baade, ibare maijjé de riya. Te kintu itarar giya ókkol oinno hátiyaror guruf ókkol wa. Fottí din marer zaga inor mare hámica. Te ei, to onora buzí faijjó buli acá gorir, mar báin ókkol, añí hóbor eddúror mare céc gorí dir, video lamba ói zaibo goi. Te baki part ore añí incállah Middle East or zin niki hóbor asé, inore incállah onorare dusra part ot mare zana diyum. Allah añára beggúnore sóiyi buzíbilla toufik dók, golti gán no loiyum, sóiyi gánore loiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.